à mon aide. Seigneur, viens à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles, Amen. Alléluia. Roi du ciel, consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui emplis tout, trésor de grâce et donateur de vie, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes. Toi qui es monté. Roi du ciel consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui emplis tout, trésor de grâce et donateur de vie, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes. Toi qui es monté. et des fleuves de Babylone. Nous étions assis et devions nous sauvons le Sion. Alléluia. Au sol de la contrée, nous avions suspendu nos harpes. Alléluia. Car nos gardiens nous avaient demandé de leur chanter des cantiques, et nos ravisseurs exigeaient de nous des hymnes de joie. Chantez-nous de vos cantiques de Sion. Alléluia. Mais comment chanter un cantique du Seigneur sur une terre étrangère? Alléluia. Si je t'oublie Jérusalem, puisse-je perdre aussi le souvenir de ma droite. Alléluia. Je veux que ma langue s'attache à mon palais, si je vais ton souvenir, si je me place Jérusalem, comme le principe de toute ma joie. Alléluia. Psaume 118, strophe 20. Seigneur, nombreuses sont tes tendresses. Délivre-moi par ta parole. Seigneur, nombreuses
ma misère, délivre-moi, car je n'oublie pas ta loi. Il est loin des impies le salut, il ne cherche pas tes volontés. Nombreux mes persécuteurs, mes oppresseurs, je n'ai pas fléchi sur ton témoignage. Voici, j'aime tes préceptes. En ton amour, vivifie-moi. Psaume 122. Seigneur, tu as sauvé mon âme de la mort. Je marche en ta présence sur la terre des vivants. Seigneur, tu as sauvé mon âme de la mort. Je marche en ta présence sur la terre des vivants. Vers toi, j'ai les yeux levés, qui te tiens au ciel. Les voici comme des cieux d'esclaves, vers la main de leur maître. Ainsi nous sûmes comme les yeux d'une servante, vers la main de sa maîtresse. Ainsi nos yeux vers le Seigneur notre Dieu, tant qu'il nous prenne en pitié. Pitié pour nous, Seigneur, pitié pour nous. Trop de mépris nous rassasie. Notre âme n'est pas trop rassasiée. Des sarcasmes désatisfaits. Envoie au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, tu as sauvé mon âme de la mort. Je marche en ta présence sur la terre des vivants. Psaume 123. Quand le Seigneur qui était pour nous, à Israël de le dire. Sans le Seigneur qui était pour nous, quand on nous prit à la gorge, Alors il nous avalait tout vif dans le feu de leur colère. alors les eaux nous submergeaient. Le torrent passait sur nous, Alors il passait sur notre âme en eaux écumantes. béni soit Dieu qui n'a point fait de nous
bateau s'est échappé du filet de l'oiseleur. Voici le filet se rompu, et nous avons échappé. Notre secours est dans le nom du Seigneur, qui a fait terre et ciel. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, tu as sauvé mon âme de la mort. Je marche en ta présence sur la terre des vivants. Cantique de l'Ecclésiastique, page 267. Sauve-nous, Dieu de l'univers, répands ta crainte sur les nations. Lève ta main sur les peuples étrangers, qu'ils voient l'éclat de ta puissance. Il remontera à nos dépens ta sainteté, à leurs dépens montre-nous ta gloire. Ils le sachent comme nous le savons, il n'est pas d'autre Dieu que toi. Renouvelle les prodiges, refais les merveilles. Charge de gloire ta main et ton bras droit. Rassemble tous les clans de Jacob, comme autrefois qu'ils reçoivent ton héritage. Aie pitié du peuple qu'on appelle de ton nom, Israël où tu as fait un premier. Aie pitié de ta ville sainte, Jérusalem, le lieu de ton repos. Remplis Sion de tes louanges, et ton temple remplis-le de ta gloire. Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Prière de Saint-Hilaire. Père Saint, Dieu Tout-Puissant, Dieu éternel, dans notre monde des hommes, tu nous présentes bien des réalités dont je ne connais pas la cause, sans en ignorer cependant les effets. Une foi adorante vient alors suppléer à mon ignorance constitutive. Lorsque je vois les vagues superbes de la mer, je ne saisis pas l'origine de ces eaux, je ne saisis même pas ce qui met en branle leur flux et leur reflux réguliers. Et pourtant, je crois qu'il est une cause, impénétrable certes de moi, à ces réalités que j'ignore, et là aussi, je perçois ta présence. Si je tourne mon esprit vers la terre qui, par le dynamisme de forces cachées, décompose toutes les semences qu'elle a accueillies dans son sein, les fait lentement germer et les multiplie, puis leur donne de grandir, je ne trouve rien là que je puisse comprendre avec mon intelligence. Mais cette ignorance m'aide à te discerner, toi, puisque, si je ne connais pas la nature mise à mon service, cependant je te rencontre par le fait même qu'elle est là, pour mon usage. Si je me tourne vers moi, l'expérience me dit que je ne me connais pas moi-même, et je t'admire d'autant plus que je suis pour moi un inconnu. En effet, même si je ne puis les comprendre, je fais l'expérience des mouvements de mon esprit qui juge,
de ses opérations, de sa vie, et cette expérience, c'est à toi que je la dois, toi qui m'as donné en partage cette nature sensible qui fait ma joie, même si son origine est au-delà des prises de mon intelligence. Certes, je ne me connais pas moi-même, mais en moi je te trouve et, en te trouvant, je t'adore. Grandes et merveilleuses sont tes œuvres, Seigneur Dieu, Maître de tout. Grandes et merveilleuses sont tes œuvres, Seigneur Dieu, Maître de tout. Et vis tout ce qu'il avait fait, c'était très beau. Grandes et merveilleuses sont tes œuvres, Seigneur Dieu, Maître de tout. Lecture du livre de la Genèse. Au commencement, quand Dieu créa le ciel et la terre, il dit : que les eaux foisonnent d'une profusion d'êtres vivants, et que les oiseaux volent au-dessus de la terre, sous le firmament du ciel. Dieu créa selon leur espèce les grands monstres marins, tous les êtres vivants qui vont et viennent et qui foisonnent dans les eaux, et aussi selon leur espèce tous les oiseaux qui volent. Et Dieu vit que cela était bon. Dieu les bénit par ces paroles : soyez féconds et multipliez-vous, remplissez les mers, que les oiseaux se multiplient sur la terre. Il y eut un soir, il y eut un matin, ce fut le 5e jour. Et Dieu dit que la terre produise des êtres vivants selon leur espèce, bestiaux, bestioles et bêtes sauvages selon leur espèce. Et ce fut ainsi. Dieu fit les bêtes sauvages selon leur espèce, les bestiaux selon leur espèce, et toutes les bestioles de la terre selon leur espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Dieu dit : faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Qu'il soit le maître des poissons de la mer, des oiseaux du ciel, des bestiaux, de toutes les bêtes sauvages et de toutes les bestioles qui vont et viennent sur la terre. Dieu créa l'homme à son image, à l'image de Dieu il le créa, il les créa hommes et femmes.
Dieu les bénit et leur dit, « Soyez féconds et multipliez-vous, remplissez la terre et soumettez-la. Soyez les maîtres des poissons de la mer, des oiseaux du ciel et de tous les animaux qui vont et viennent sur la terre. » Dieu dit encore, « Je vous donne toute plante qui porte sa semence sur toute la surface de la terre, et tout arbre dont le fruit porte sa semence. Telle sera votre nourriture. Aux bêtes sauvages, aux oiseaux du ciel, à tout ce qui va et vient sur la terre et qui a souffle de vie, je donne comme nourriture toute herbe verte. » Et ce fut ainsi. Et Dieu vit tout ce qu'il avait fait, c'était très bon. Il y eut un soir, il y eut un matin, ce fut le 6e jour. Ainsi furent achevés le ciel et la terre et tout leur déploiement. Le 7e jour, Dieu avait achevé l'œuvre qu'il avait faite. Il se reposa le 7e jour de toute l'œuvre qu'il avait faite. Et Dieu bénit le 7e jour, il en fit un jour sacré, parce que ce jour-là, il s'était reposé de toute l'œuvre de création qu'il avait faite. Telle fut l'origine du ciel et de la terre lorsqu'ils furent créés. Gloire à toi, Seigneur, louange à toi. Quelles sont magnifiques toutes les œuvres du Seigneur. Nous voici amenés à embrasser d'un seul regard, spectateurs émerveillés, la beauté et la richesse de la création dans son fastueux déploiement. Soir après matin, matin après soir, tirant le monde du chaos primordial, Dieu crée chaque être vivant selon son espèce, assignant à chacun sa place. Et, en point d'orgue de toute cette œuvre, l'homme, créé à son image, pour dominer les créatures qu'il a faites, pour régir le monde en sainteté et en justice. Oui, qu'elles sont magnifiques toutes les œuvres du Seigneur, et quelle est grande la joie du Créateur. Tout ce récit n'est qu'un hymne à l'allégresse de Dieu. Joie du Père qui parle, et cela est, et bénit chacune de ses œuvres. Joie du Verbe éternel, à ses côtés comme le maître d'œuvre, trouvant ses délices parmi les enfants des hommes. Joie de l'Esprit qui tournoie sur les eaux et renouvelle la face de la terre. Et Dieu vit tout ce qu'il avait fait, c'était très bon. Or, hasard du calendrier liturgique ou providence de notre Dieu, voilà que cette contemplation de la création nous est proposée à la veille de l'entrée en carême. Demain, rentrant en nous-mêmes et laissant la parole de Dieu pénétrer jusqu'au point de division de notre âme et de notre esprit, nous trouverons tapis en notre propre cœur, chef-d'œuvre de la création, puisque Dieu lui-même a voulu ce siège pour lui, ce que nous n'aurions jamais voulu y voir, notre péché. J'ai terni la beauté de mon âme, ô Créateur. L'obscurité a envahi mon cœur et mon désir s'est attaché à la terre. J'ai souillé la tunique de ma chair, moi qui fus créé à ton image. Mais peut-être sommes-nous appelés à porter, particulièrement cette année, un regard de foi et d'espérance sur le temps de carême qui s'ouvrira demain. Car l'histoire de la création ne s'est pas arrêtée, ni au 7e jour, ni lorsqu'Adam fut renvoyé du jardin d'Éden et privé de l'arbre de la vie. Certes, écrit l'auteur de la lettre aux Hébreux, les œuvres de Dieu étaient achevées dès la fondation du monde, puisque Dieu se reposa le 7e jour de toutes ses œuvres. Pourtant, quand la coupe de la miséricorde de Dieu fut pleine, alors que la nuit parvenait au milieu de sa course, du haut des cieux, le Christ, parole toute puissante du Père, s'élança de son trône
et le Verbe s'est fait chair. Il y eut un soir, il y eut un matin, qui vit se lever sur notre terre le soleil de justice. Et Dieu vit que cela était bon. Puis quand l'heure fut venue, le Christ, agneau de Dieu qui enlève le péché du monde, fut emmené pour être crucifié. Le soleil s'éclipsant, l'obscurité se fit sur la terre entière. Il y eut un soir, il y eut un matin, et Jésus, sorti victorieux de la mort, se manifesta à ses disciples, soufflant sur eux son esprit, pour faire de chacun une création nouvelle. Dieu vit tout ce qu'il avait fait, c'était très bon. Frères et sœurs, grande était l'œuvre de Dieu lorsqu'il a créé le monde, et grande sa joie d'appeler chacun à l'existence. Mais plus grande encore est cette œuvre de recréation de l'humanité, inaugurée par l'incarnation et la résurrection du Christ, et qui désormais se poursuit en chacun de nous par l'action de l'Esprit Saint. Croyons donc en cette veille de Carême qu'elle est immense la joie de Dieu lorsque s'accomplit son œuvre de salut en notre cœur. Voici que je vais créer des cieux nouveaux et une terre nouvelle. J'exulterai en Jérusalem, en mon peuple, je serai plein d'allégresse. Seigneur, souviens-toi. Seigneur, souviens-toi. Des militaires envoyés en mission dans les pays en guerre dans l'espoir de rétablir la paix. Seigneur, souviens-toi. Personnes seules, âgées, malades, oubliées par la famille. Seigneur, souviens-toi. Seigneur, souviens-toi. De notre pape Benoît XVI et de toute ton Église qui met sa foi en toi, à son exemple. Seigneur, souviens-toi. Seigneur, souviens-toi. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Saint Dieu, Saint
Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Dans ton amour inlassable, Seigneur, veille sur ta famille. Et puisque ta grâce est notre unique espoir, garde-nous sous ta constante protection. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.